Papa, aku tak mau makan uang Papa. Aku tak mau sekali, Pak. Haram. Bapak uang dari mana itu? Aku tidak tahu. Kita panggilkan host kita, Juragan Tajir Melintir, asli Putra Betawi, Kong Mimin. Oh iya, ntar saya kabarin lagi ya, Mas. Oh iya, makasih. Ih, Kong beli mobil mulu. Ini tadi barusan showroom bilang, showroom Mercedes-Benz bilang. Wah iya, tadi gua kalau mobil yang Kong pesan udah datang dan Hah? Parkir di mana, Kong? Garasinya nggak cukup. Udah datang? Udah. Parkir di mana bukan masalah itu. Udah nggak cukup, Kong. Tadi udah diantarin ke rumah yang di Sawangan, nggak bisa, udah penuh. Yang di Condet nggak bisa, udah penuh. Yang di Jati Asih nggak bisa, udah penuh. Terus mau di mana, Kong? Waduh, pusing-pusing nih gua mah. Mobil kebanyakan buat lu aja deh. Serius? Serius ah. Oke, cangkingnya Babe, ketemu lagi sama gue Kong Mimin, juragan asli Betawi yang akan setia menemani lo di channel YouTube gue punya. Seperti biasa, gue ditemenin oleh asisten gue yang setia, cantik, berbakat, yang pastinya bikin lo seger semuanya. Hai semuanya, gue Neng Ella, asistennya Juragan Kong Mimin. Cangkingnya Babe seperti biasa, kali ini gue ditemani oleh artis FTV ya. Dulu kecil. Artis cilik. Artis cilik ya? Artis cilik lebih Artis tepatnya. Artis cilik FTV. Sebenarnya ada agak sedikit ya, jadi kalau ngomong belibet it's okay ya. Dulu ciliknya dia imut banget ya, udah gedenya pasti cakep. Oke, langsung aja lah cangkingnya Babe, gue kenalin nih. Neng Salsabila Sapitri. Fitri. Kan lama. Hai, makasih ya, Kong. Sama-sama, Neng. Ah, Kong. Ada apa tuh? Mendingan kita cekidot dulu profilnya Kak Salsabila Syafitri itu siapa sih? Yuk, Oke. let's go. Salsabila Safitri atau akrab dipanggil dengan Salsa merupakan mantan aktor cilik FTV kolosal dan aktor film Syahadat Cinta. Saat ini, Salsa sedang fokus dalam pendidikannya dan memilih jurusan PR atau Public Relation. Beranjak dewasa, Salsa tengah aktif melakukan aktivitas sosial. Halo Neng Salsa. Apa nih? Apa kabar nih? Baik nih, Kak. Genit banget kalau ada cewek ya. Ya, kalau mau cewek cakep mah kudu gitu ya. Kalau Wajar ya, Kak. Iya. Biasanya bintang tamunya cowok. Saya yang genit. Sekarang dia nih yang waduh. Gue mau nanya nih, aktivitas lu sehari-hari ini sekarang apa aja nih? Tawa mulu cangkingnya Babe. Wah, kadang gue ganteng kali ya. Pede, pede. Sekarang sih aktivitas aku ya cuman kayak kuliah gitu-gitu doang. Kalau emang nggak kuliah ya di rumah aja. Apalagi kan sekarang lagi covid kayak Wah, gini. iya. Aku udah rebahan aja di rumah. Rebahan, tim rebahan. Kaum rebahan. Kalau rebahan siapa yang nemenin ya? Lu aktivitasnya kuliah, Rebahan. Kalau lagi nggak covid biasanya ngapain, Kak? Main layangan. Main layangan. Salsa main layangan. Ngejar layangan. Jangan dong, ntar nggak kinclong lagi. Oh iya, oke. Kalau nggak covid ya paling kuliah, terus Olahraga? main. Nggak, aku orangnya jarang olahraga sih. Ah, olahraga ngukur tempat tidur. Kayak tidur tuh kayak bergerak-gerak aja tuh. Oh. Ngukur tempat tidur. Jadi tuh muter dia tidurnya ya. Tuh tidurnya. Olahraga itu. Itu olahraga. Gak usah workout ya. Itu aja dia capek bangun-bangun udah keringetan. Neng Salsa, Apa nih, Kong? Ada nggak sih suka dukanya di dunia entertainment? Pasti ada sih, Kong, tapi ya banyakan Sukanya, dukanya paling karena kalau pulang pagi Capek. Kong. Pulang pagi. Heeh. Lu dari mana? Syuting kong kerja, kan dapet duit. Syuting. Iya, syuting banget nih, syuting Kong. Syuting kong. Kalau sukanya Sukanya suka engkong. Seneng banget Kong, bener-bener nih si engkong. Jangan nangis kong, kayak seneng sampai pengen nangis. Sedih. Sedih kong, kenapa kong? Ada cewek cakep demen sama gua. Mau lihat ini dong. Acting. Aduh, malu lagi. Acting waktu kecil. Ya masih diinget. Biar engkong lihat, ya nggak kong? Iya, wah harus dong actingnya yang masih kecil. Neng Salsa kecil kan engkau jadi anak muda, masih ganteng, ada giginya. Sekarang kan udah tua. Oh ternyata di sini. Iya, aku kan butuh refreshing bawang merah. Refreshing. Heh, tinggal di rumah ibu itu juga butuh pengorbanan kali. Kamu kok kakak? Kritik aja. Kayak gitu doang sih, kayak malu banget Kong. Aku tak mau makan uang bapak. Apa? Kakak, biar kong, biar kong. Coba, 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 sedih. Coba Kong. Pakai suara Iya, kamu ya. Iya, Kayak suara sedih banget nih. coba Kong. Papa, aku tak mau makan uang papa. Aku tak mau sekali, Pak. Haram. Bapak uang dari mana itu? Aku tidak tahu. Ya itu nggak sedih dong akhirnya. Iya. Kan senang habis itu. Nggak tahu deh Kong belajar acting dari mana nih Kong nggak? Nggak tahu. Kayaknya emang sering acting dia Iya, ya hidupnya ya, Kong ya. Lu harusnya nangis ya. Iya, coba bisa nangis. Gitu. Tapi duka paling terduka, dukanya pas entertain tuh apa Kak? Selain pulang pagi. Banyak amat dukanya. Nggak mungkin kan kayak aduh nggak bisa main sama temen. Itu kan Oh. Enggak sih, aku nggak mikir kayak gitu karena emang aku suka karena di lokasi syuting jadi belibet kayak engkong nih. Aduh, maaf. Mohon maaf giginya masih aman Kak. Ke bawah mengkong ya. Tabal tadi nyimpin kong. Karena di lokasi syuting juga aku ada temennya gitu, jadi seru-seru aja. Mungkin karena Paling emang itu passion kakak ya. cuman dukanya mungkin yang paling duka banget ya setelah aku udah nggak syuting itu kali, jadi kayak ya udah habis kontrak, jadi aku harus milih nih, aku harus milih sekolah atau aku lanjutin entertain ini, jadi kayak yaudah deh aku sekolah aja. Tapi Jadi setelah gitu. putus kontrak itu ada yang nawarin? Masih ada yang nawarin atau? Masih ada sebenarnya, kayak Tapi kontak kalau sama aku bilang kayak udah deh nggak mau deh mah, aku juga mukanya udah namanya anak SMP terus udah yang cuman kerjaannya main doang, jadi udah nggak ngurusin muka, kayak nggak usah deh mah aku juga gitu. Pengennya bebas. Ya, Pengennya college ya lebih ke, tapi ada nggak kangen-kangennya sekarang? Ada lah pasti, Kangen kayak lokasi syutingnya. Awalnya mungkin enggak. Gak usah, udah nggak apa-apa. Gua Tahu, gue tahu mulutnya, tahu dia udah ngomong. gua kira kangen sama gua. Udah jangan, udah, tahan. Ada nggak kangen-kangen? Kalau kangen-kangen sih kangen, apalagi Kangen waktu kru. Kangen kru, terus kayak pulang paginya kalau udah ngantuk tuh gimana, terus kayak ditanyain ini mau makan apa kan seru banget gitu. Iya. Apalagi masih kecil cuman yang kayak udah aku mau ini, nggak mikirin tuh belinya susah atau enggak dari tempat lokasi Karena anak gitu. kecil kan harus dijaga banget ya, Kak, Jadi ya. kayak ya udah gitu. Kecil Kangen ya, sih. kalau gede mah dilepas. Iya. Kayak engkong ya dilepas ya, Kong. Engkong mah dilepas dari kecil udah. Makanya jadi begini, untung jadi juragan. Kalau nggak jadi juragan, bayangin ya kalian. Makanya jadi banyak empang, main di empang mulu. Tambah, mere. Neng Salsa. Apa engkong? Panggilannya beda banget. Lembut banget engkong, lembut. Masalahnya kemarin-kemarin kalau manggil cowok gue gimana nih bro? Neng Salsa. Neng Salsa, cita-citanya tuh ke depannya gimana sih? Mau jadi apa gitu maksudnya? Apa mau jadi temen bang Kang Neneng gitu kan Kang Nina Babe? Aku tuh nggak ditawarin jadi sekretaris, kalau saya dibutin nggak sekarang ya. Posisi saya diambil. Cita-citanya sih kedepannya setelah lulus kuliah aku mau jadi wanita karir sih sebenarnya. Semoga. Amin. Wanita karir. Tahu nggak wanita karir? Tahu nggak tahu? Ya, jelasin, jelasin. Kan ada orang yang dia pemburu wanita karir. Engkau mah kebanyakan nggak tahu apa-apa. Karir yang di pundak. Namanya. gunung Oh, ya, Kong. Taunya carrier yang gini kali. Kalau ya. carrier kayak gini kayaknya Kong beli ya. Gimana tuh Kak? Kok bisa pikiran mau jadi wanita karir? Mau aja kayak aku tuh pengen ngerasain kerja di kantoran tuh gimana gitu kan. Cuman kalau misalkan emang kedepannya setelah lulus kuliah aku mau coba untuk masuk lagi ke entertain ya nggak kenapa-napa, kayaknya nggak menutup kemungkinan juga gitu, karena aku juga masih ngerasa kayaknya passion aku masih ada sih. Masih gitu. ada. Tapi kalau untuk sekarang masih Kayaknya sih untuk sekarang nggak, karena aku takutnya, karena kan aku juga lagi magang nih, aku magang. Nyangkut. Aduh, biasa ada aja sampai kalau ada cewek. Ada aja biar ditolong biasa kan Ada kayak aja. Tadi sih kayak berharapnya kayak Salsa yang nolongin. Iya, maaf ya kalau nggak peka nih. Depan cewek cakep lebih banyak gaya ya enggak? Aku magang di bidang sosial gitu. Bidang sosial. Karena kan emang di UM apa di UKM aku di kuliah juga aku milih jurusan sosial kayak relawan. Jadi kayak Wow. seru aja gitu. Berarti kagak digaji dong kalau gitu. Kayak nggak berharap untuk digaji juga, kayak untuk dapat tempat magang aja Kong di masa pandemi itu kayak udah bersyukur Bersyukur ya. banget karena susah banget, susah Bisa banget. ya? Magang di kantor Kong aja. Masa nggak ada di Empang ya Kong? Nggak deh. Tidak. Saya sebagai sekretaris tidak akan mengeluarkan surat itu. Kagak apa-apa. Dengar Gila. nonton. Tidak. Tapi nggak apa-apa, coba kan gantiin uang Neng Ella, gantiin. Kagak boleh pemirsa. Waduh. Kalau kuliah jurusan apa Kak sekarang? Aku jurusan PR, Public Relation. Tahu nggak? Kagak. Hubungan masyarakat, Kong. Apa? Hubungan masyarakat. Tahu nggak hubungan masyarakat? Hubungan masyarakat. Tahu. Masyarakat satu saling berhubungan. Kayak Kong sama? Neng Ella. Alhamdulillah gue masih diakuin ya Allah. Berarti gue nggak jadi turun pangkat. Ngopi dulu ya. Iya silakan. Ya. Nggak usah caper. Ya. Kong, Kong. Ayo Kak minum dulu Kak. Ini barengan sama Kong. Minum, Kong. Tuh, kalau orang ganteng mesti cakep banget minumnya. Kosong sekretarisnya. Neng Salsa. Apa Engkong? Karena aja merdu banget suaranya. Saya perlu nggak? Tuh merdu lah. Gimana ya buat anak-anak sekarang tuh kalau ingin berakting tuh kasih tip dong sama Buat terjun ke dunia entertain ya Kong Iya, ya. buat dia kan Tipsnya. entertainment nih ya. Kasih tip dong. Tipsnya sih pertama kalian emang harus niat aja dulu gitu, kayak walaupun kalian ngerasa ah kayaknya nggak bisa deh gitu, tapi kan kalau kita udah niat dan kita coba kayak oh bisa nih gitu kan, Iya. pasti akan ngerasa lama-lama oh iya passionnya emang bisa nih di sini gitu. Terus kayak kalau aku mungkin kalau diajarin tuh dulu kayak coba aja latihan terus Oh, segala ada macem. latihan dulu? Kayak langsung aja kan bisa. ya kalau misalkan nggak pede gimana Kong? Oh. Yang penting kan pede dulu ya. Pede. Sama Dalam. dijalaninnya Dia lagi pas dalam jadi nggak bisa. Percaya diri. Oh. Kong Mimin. Sorry, percaya diri. Aduh, salah mulu ya. Nyangkut tadi kok. Juga. Nyangkut juga jatuh loh. Yang penting juga jalanin dari hati ya. Kalau dipaksa kan gak enak juga. Iya Kak. benar. Dari pasar juga apa-apa juga dari pasar mah kagak enak ya, belum bisa. Paksa, coba kalau pelan-pelan enak. Astagfirullahaladzim. Oh, jadi langsung ya. Iya, dan jadi kayak belajar public speaking juga kan. Oh ya. iya benar-benar. Oke. Lebih ini juga sih ya ketemu temen baru ya Kak, Iya, mungkin. Jadi seru. banyak kadang-kadang juga link kerjaan kan kadang-kadang datangnya dari temen ya Kak. Iya betul. Jadi kayak jangan sungkan juga sih kalian untuk tanya kayak kalau misalkan apalagi temennya juga udah terjun ke dunia entertain duluan, kayak apa salahnya kayak lo ada acting nggak apa gimana apa ada apa kayak casting gitu Iya. kayak pasti kan mereka juga Jangan nggak akan malu. pelit informasi, makanya kalian juga kalau Saling temen bagi nanya info deh iya ya. Bagi Gitu. orang yang suka pelit informasi tolong jangan pelit, karena kalau misalkan kalian mau apa kayak dikasih informasi Rezeki juga tuh juga. Maksudnya kayak rezeki tuh nggak akan ketuker juga nggak akan kemana, jadi kayak ya jangan pelit-pelit Apa deh salahnya gitu, berbagi iya ya, kan Kak? saling belajar juga gitu. Iya. Jadi kalau orang pelit Kuburannya sempit. Bukan, Apa sering tuh? sembelit. Jadi harus sharing informasi. Iya. Jangan takut kalah saing kalau rezeki mah nggak Iya, kemana. betul, nggak ketukar. Yang penting mau usaha. Betul. Yang penting niat dari hati juga. Iya. Dari hati dan jantungku. Gak usah, dah. Genit banget, ampun deh. Oke, cangkingnya Babe, kita udah ngobrol panjang nih sama Neng Salsabila Sapitri. Eh, Kong. Ada jadwal ini mau photoshoot buat masuk majalah. Wow, keren. Majalah. Mantap, Majalah. Kong. Yang berkembang jadi masuk majalah. Majalah, majalah apa nih? Udah, ntar tenang aja, itu akan clear semuanya. Ada hari ini tuh ada banyak photoshoot kok buat majalah-majalah. Mantap. Oke, kalau gitu. Sebelum pamitan, Pamitan. Kong, makasih sama Neng Salsabila Sapitri udah datang ke podcast Kong Limin. Kong akan ngasih kenang-kenangan ya. oleh-oleh biasa. Pantun biasa. Widih, apa tuh? Burung gelatik sedang berdansa. Cakep, Ke Tanah Abang beli layang-layang. cakep, Senyum cantik Neng Salsa cakep. membuat hati abang selalu terbayang. Ini kamu iri. Beranilah bermimpi besar bagi kalian yang mau berusaha. Sama halnya kayak dunia entertain. Jangan malu untuk bekerja keras karena rezeki nggak akan kemana. Jangan lupa subscribe.